Palo mudo membau. Tapi sungguh pun kapalo mudo surang nambo imbau sipeknya sagalo silang sapangka karakok dan bajunjuang. Silang sapangka nyenyak jemamak junjuangan sagalo orang semando. Pendek kato kapalo mudo. Takah himbuan nambo tadi jualah. Banyak lai dambo kini didulang sadulang lai panulang ameh rang di bangko. Dulang sekali lai untuk paulang kato nama cako. Alah kato nama cako. Tentang lakuang batinjau kalam basigi. Ibarat bunta kalah kita ge basudut. Laweh lah kita ge batapi. Banyak lai dambo kini pihak nang kedua tentang sambah. Tumbuh sarupo nambah nangko. Di hadapan nyenyak dengan mamak di muko sedang nama jili. Sabalun netong kada sabut sabalun rundiang kadi baco. Kan iyo tabawane taratik jema jili bapi iya balelo bakorenah. Alah namuan tentang taratik jema jili bapi iya balelo bakorenah. Dirunjamkan lutut nan duo ditakukan kepala nan satu. Disusun jari nan 10 dangkek tangan telewa sambah. Sambah menyambah namuan. Banyak lai dambo kini tentang sambah. Dan jong tinggi dihamba gadang. Dipuhu dalam rangkaian hati, disimpan dalam mikek pinggang. Siang diambil ke patungkek, malam diambil ke pakalang. Rupanya sekadar tong sajo kada sabut, rundiang sajo kada dibaco. Tentang sembah renjang tangan, ikonan mau minta illa jemaah. Taratik sama dibuat sesuai kita beliak batimba. Kandak boleh pinta balaku. Sekian benar dari ambo Palo mudo membau. Tapi sungguh pun kapalo mudo surang nambo imbau sipeknya sagalo silang sapangka karakok dan bajunjuang. Silang sapangka nyenyak jemamak junjuangan sagalo orang semando. Pendek kato kapalo mudo. Takah himbuan nambo tadi jualah. Banyak lai dambo kini didulang sadulang lai panulang ameh rang di bangko. Dulang sekali lai untuk paulang kato nama cako. Alah kato nama cako. Tentang lakuang batinjau kalam basigi. Ibarat bunta kalah kita ge basudut. Laweh lah kita ge batapi. Banyak lai dambo kini pihak nang kedua tentang sambah. Tumbuh sarupo nambah nangko. Di hadapan nyenyak dengan mamak di muko sedang nama jili. Sabalun netong kada sabut sabalun rundiang kadi baco. Kan iyo tabawane taratik jema jili bapi iya balelo bakorenah. Alah namuan tentang taratik jema jili bapi iya balelo bakorenah. Dirunjamkan lutut nan duo ditakukan kepala nan satu. Disusun jari nan 10 dangkek tangan telewa sambah. Sambah menyambah namuan. Banyak lai dambo kini tentang sambah. Dan jong tinggi dihamba gadang. Dipuhu dalam rangkaian hati, disimpan dalam mikek pinggang. Siang diambil ke patungkek, malam diambil ke pakalang. Rupanya sekadar tong sajo kada sabut, rundiang sajo kada dibaco. Tentang sembah renjang tangan, ikonan mau minta illa jemaah. Taratik sama dibuat sesuai kita beliak batimba. Kandak boleh pinta balaku. Sekian benar dari ambo mudo.